आपने कभी सोचा है कि ये एक्टर्स, सेलिब्रिटीज़, ये डांसर्स, ये सिंगर्स, ये परफॉर्मर्स, पोएट्स, ऑथर्स, कॉमेडियंस इतने फेमस क्यों होते हैं? Why people admire these kind of personalities so much? And they are not only admired by the people, they are also rich, they are having good net worth. There are two things that we need to keep in our mind when we are going to understand about these kind of personalities. We won't be only understanding about getting famous, about getting rich. We would also be understanding what is the need of the society, why people admire these kind of personalities so much, and why they pay the money to something. We would be understanding three things at the same time: society, fame and money. How these three things are connected. कैसे ये तीनों चीज़ें जुड़ी होनी चाहिए, जुड़ी होनी चाहिए नहीं, कैसे ये तीनों चीज़ें जुड़ी हुई हैं। कभी भी आपने अगर किसी एक्टर की लाइफ स्टाइल को देखा होगा तो आपने ज़रूर एडमायर किया होगा इस चीज़ को कि ज़िंदगी अगर हो तो ऐसी ही होनी चाहिए, खूब नाम, खूब पैसा, खूब शोहरत। राइट? एम आई रॉन्ग और एम आई राइट? आई एम एब्सोल्युटली राइट। But for this, we need to understand that if anyone is famous, if anyone is rich, then he or she is giving something to the society which is unique, which is rare. जब हम सोसाइटी को कुछ ऐसा ऑफर करते हैं जो कि डिफरेंट हो, जब हम सोसाइटी को कुछ ऐसा ऑफर करते हैं जो कि यूनिक हो, जो सोसाइटी जिसकी सोसाइटी को नीड हो, then the society is going to pay for that. And there is the second scenario. It's not only about the need of the society. Sometimes society pay when it likes the service. Society pay when it loves consuming the stuff that you have created. Let me make you understand this. हम क्रिकेट मैच देखते हैं. Do we actually need to watch the cricket match? No. But why do we watch it? Because we love watching cricket. We like watching cricket, right? आप कोई भी कॉमेडी वीडियो देखते हैं, आप कोई भी कॉमेडी शो अटेंड करते हैं. Why you attend it? Is it the need of your life? No, it's not the need, but you like it. You love watching the comedy videos. You love attending the comedy shows. That's why you pay for that. You go, you buy the ticket, and you attend the show. Now, there are many food stalls. If you go in the market, you will observe there are people, there are, numerous people who have flocked around the stalls of the fast food. They are enjoying the burger, they are enjoying the pizza, they are enjoying the chow mein. Is it the need of the life? No, they can sustain the life by having the good food. They can sustain the life by having the healthy food. जब वो हेल्दी फूड खा के लाइफ सस्टेन कर सकते हैं, देन व्हाई दे आर getting why they are gathering around those few food stalls which are offering junk food? Because it tastes good, right? उसके टेस्ट की वजह से people उसको पसंद, लोग उसको पसंद करते हैं, इसलिए वो इस चीज़ को कंज्यूम करते हैं. In the simple term, I have tried to make you understand. People will pay in only two situations. First, either they need it or they like it. Now comes the center of the topic, the famous personalities. Cricket, let's take the example of cricket. Cricket is the global sport and it is highly admired in India, right? In every home you go, in every village, in every district, there are numerous people who want to become cricketer, who aspire to represent India. If they do not aspire to represent India, if they have not been able to play the cricket at the professional level, they must be admiring the cricket, they must be loving the cricket. And it's not only about loving the cricket, it's about the watching every series, every tournament whenever it get telecasted on TV, right? Then if the cricket is the global sport, if cricket is admired by these by the society, then what would happen if someone do great job in the cricket? Like if someone plays good knock, if someone performs well in any kind of tournament, the answer is obvious. वो इंसान जो किसी भी टूर्नामेंट में अच्छा परफॉर्म करता है, किसी भी सीरीज में अच्छा परफॉर्म करता है, अपनी टीम के लिए अच्छा खेलता है, उसका फेमस होना ऑब्वियस है. Why that person will become famous? Because the cricket is getting watched by the numerous people around the globe, right? Now let's take the example of comedy.
रिसेंटली जाकिर खान ने मेडिसन स्क्वायर में एक शो किया था, एंड दैट शो मेड हिम गो वायरल अराउंड द ग्लोब। एवरी काइंड ऑफ मैगजीन, सारी मैगजीन्स, न्यूज़पेपर्स, मीडिया हाउसेस ने उस चीज़ को कवर किया था। नाउ जाकिर खान को देखना या उनकी कॉमेडी को सुनना, क्या ये आपकी ज़िंदगी की नीड है? नो, नेवर। इट्स नॉट लाइक अगर आप उस कॉमेडी को नहीं देखेंगे तो आपकी ज़िंदगी रुक जाएगी, बट यू लाइक वॉचिंग दैट कॉमेडी। Everyone around not only India but around the globe in one country or the other love watching that comedian. Now if that comedian is getting admired, he's not only comedian, he's also the writer, he's also he's also the poet. So if he is getting admired by so many people, then it is obvious he's going to get famous. Now I want to connect this thing with something interesting. जितना ज़्यादा आपके पास कनेक्शन होगा, जितना ज़्यादा आपसे लोग जुड़े हुए होंगे, उतना ज़्यादा आपकी पॉपुलैरिटी होगी, उतनी ज़्यादा आपकी वैल्यू होगी, और जितनी ज़्यादा आपकी ब्रांड वैल्यू होगी उतना ज़्यादा आपको उस चीज़ के लिए पे किया जाएगा। लेट मी मेक यू अंडरस्टैंड दिस मैट्रिक्स इन अ सिंपल टर्म। द मोर पॉपुलैरिटी यू विल हैव, द मोर influence you will have. The more influence, the more impact. The more impact, the greater money, the greater you will be paid for that. हमेशा वो लोग, हमेशा ऐसी पर्सनालिटीज़ जिनके पास कनेक्शंस होता है, जिनसे लोग ज़्यादा जुड़े हुए होते हैं, जिनसे लोग ज़्यादा इमोशनली अटैच होते हैं, उनकी ब्रांड वैल्यू ज़्यादा होती है। लेट्स से देयर आर टू पर्सन। एक इंसान है जिसको 1 करोड़ लोग फॉलो करते हैं, देयर इज द अनदर पर्सन हु इज गेटिंग फॉलोड बाय 10 करोड़ पीपल। एक इंसान जिसको 1 करोड़ लोग फॉलो करते हैं, दूसरा इंसान जिसको 10 करोड़ लोग फॉलो करते हैं। व्हाट डू यू थिंक, which person will be paid more, which person will be admired more, which person will have more brand value? Obviously it's the person be having 10 crore follower, because अगर उसको 10 करोड़ लोग फॉलो कर रहे हैं, इट मीन्स दैट पर्सन हैज़ द मोर इन्फ्लुएंस। उसके पास कोलेबरेशंस आएंगे, उसके पास प्रमोशंस आएंगे, उसकी एक ब्रांड वैल्यू होगी, लोग उसको अप्रोच करेंगे अपना एडवर्टाइजमेंट करने के लिए, अपना प्रमोशन करने के लिए। एंड दिस इज हाउ द मार्केट वर्क्स, right? I have tried to make you understand the liking of the society. When people like you, people will be trying to connect with you, और जब लोग आपसे जुड़ना चाहेंगे तब आपकी ब्रांड वैल्यू बढ़ेगी। एंड देयर इज द अनदर एस्पेक्ट व्हेन पीपल एक्चुअली नीड इट, राइट? जब आप बीमार पड़ते हैं, यू गो टू द डॉक्टर और यू गो टू द मेडिकल स्टोर, राइट? Do you actually like going to the medical store or doctor? No one likes to visit these kind of places, but we actually go there because it's the need of the society. Do you go to buy the do you go to buy the clothes? Do you go to buy and visit the stuffs because you love it or you need it? Sometimes we need it, sometimes we love it, and sometimes it's the both. We need it and also we love it. That's why we go to buy that stuff. That's why we go to value that stuff, right? With a conclusion, I would just say, try to understand the society and escape this matrix, right? If you want to be famous, if you want to get paid more, तब आपको कुछ ऐसा बनाना होगा, तब आपको कुछ ऐसा क्रिएट करना होगा, तब आपको कुछ ऐसा बिल्ड करना होगा जो कि यूनिक हो, जो कि रेयर हो। एंड व्हेन इट इज यूनिक और रेयर, एट द सेम टाइम इट शुड ऑल्सो बी वैल्यूड बाय द पीपल। लोगों को उसकी अहमियत पता होनी चाहिए, लोग उस चीज़ से खुद को कनेक्ट कर पाएँ। अगर लोग उससे खुद को कनेक्ट नहीं कर पा रहे हैं, अगर वो चीज़ उनको अच्छी नहीं लग रही है, दे आर नॉट गोइंग टू वैल्यू इट, एंड व्हेन दे आर नॉट गोइंग टू वैल्यू, दे आर नॉट गोइंग टू कनेक्ट विद यू। अगर आपसे वो कनेक्ट नहीं कर पा रहे हैं, देन यू वॉन्ट बी एबल टू increase your brand value. And it's the story of the whole society. Sometimes it's not about the need of the people, it's about the liking of the people. If they would like you, they are going to raise your value. It's the story of every creator, it's the story of every kind of performer, singer, dancer. It's the story of every comedian, it's the story of every poet, it's the story of every author, right? These people develop such skills that is rare. These people develop such kind of capability which is
नॉट ईजिली फाउंड एवरीवेयर. सो जब कोई भी कैपेबिलिटी, कोई भी ऐसी स्किल होती है जो कि रेयर होती है, जो कि सबके पास नहीं होती है, और लोग उसको सुनना, देखना या कंज्यूम करना पसंद करते हैं, देन उसी चीज़ की वजह से उस पर्टिकुलर पर्सन की या उस पर्टिकुलर सर्विस की ब्रांड वैल्यू बढ़ जाती है. और जब ब्रांड वैल्यू बढ़ जाती है, देन दिस इज दैट वैल्यू फॉर विच दे गेट पेड, राइट? सो फॉर getting rich, for getting famous, you need to develop that value. You need to create or build something which attracts the people, and when people get attracted, money itself get attracted. That's all I have to say. If you have listened me up to the last, you must have understood the matrix of the society, the matrix of becoming famous, the matrix of attracting the money, how and why people love watching these kind of things, and how they pay for it. That's all I have to say. I would be again present in front of you all after some time. Till then, stay awesome, stay productive. Thank you so much.